Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv muab tus niam tais no nws qhov clip video coj los tso rau hauv YouTube uas yog tau kev tso cai los rau ntawm nws. Nws hais tias kom kuv muab tso rau hauv no seb puas muaj ib tug twg uas lub siab dawb siab zoo yuav los pab tau nws. Xws li tias nws tus tub mob pob dooj qhob, ces zaum no nws tus tub khwv tsis tau noj tsis tau haus lawm. Tsis tas li ntawd nws kuj tu ib sab ceg thiab nws ua tsis tau noj. Niaj hnub ua paj ntaub li no coj los yuav mov noj cawm nws plaub tug xeeb ntxwv xwb, yog li txom nyem dhau lawm tsis muaj txoj hau kev tawm. Hnub no nws thiaj kom kuv muab qhov clip video no coj los tso seb puas muaj leej twg pab tau. Yog li ntawd kuv muab tso rau hauv no. Leej twg pom tag, yog koj pab tsis tau los thov koj tsis txhob thuam. Ho yog koj ho xav pab tiam sis koj tsis muaj lub peev xwm pab tau xwb no los koj ho pab share qhov no lawm tom ntej, kom ho mus txog rau tus nws muaj lub peev xwm pab tau es ua tsaug ntau na. Txuas ntxiv no mus peb ho los mus saib qhov tseeb qhov clip video uas nws lub neej qhov tseeb tiag nws yuav piav nyob rau hauv no es peb ho los sib caum nrog saib mus lawm tom ntej. Tus phauj no txom txom nyem kawg li. Lub tsev no thov thov sawv daws ua rau nws tab sis kuj hais tsis muaj tug txheeb tug ze qhov twg kiag. Nws tus txiv los muaj me nyuam puag thaum me me ces yeej tsis yuav nws los ham txog hnub los no lawm ces nws txom txom nyem ces lub tsev no lawv ua tau rau nws tiam sis tseem them nqi tsis tau tas thiab na, tseem tshuav peb xees kij thiab yom uas tsis tau them nqi tas rau lub tsev uas cov kav xim ntawm no. Es peb sawv daws mus nrog saib ua ke. Lawv txom txom nyem lawv tsis muaj av nyob, lawv nyob puag saum roob xwb na. Nyob puag saum roob taug li no nce los mus xwb na. Tus no yog nws tus tub xeeb ntxwv yom. Ntawm no yog lub tsev mov. Los nrog peb saib ua ke. Nyob zoo os phauj. Hnov hais tias koj tus tub mob mob koj txom txom nyem no es kuv lam tuaj saib, thaij koj mus rau lawv saib os seb nej nyob li cas. Nej sawv daws los nrog peb saib ua ke na. Lawv lub vaj lub tsev qhov ua noj ua haus ces zoo li no yom. Tsis muaj dab tsi li, nyob zoo li no xwb, txom nyem kawg nkaus li. Muaj ib tsoom phooj ywg viv ncaus sawv daws txhua leej txhua tug, leej twg ho pom no los ho hlub tus phauj no thiab. Peb yug los ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no yeej tsis xav tau txoj kev txom nyem zoo li no, xav kom zoo nkauj zoo nraug, xav kom muaj tes muaj taw txhua xwb. Es nej txawm tau pom no los nej tsis txhob thuam, nej tsis txhob xav li cas, tus hlub los pab, tus tsis hlub los tsis ua li cas, txhob thuam txhob hais phem, kom muaj qhov zoo xwb nawb. No yog tus phauj na yom, nws ua paj ntaub. Phauj, koj ua paj ntaub no es koj ua koj cov los yog koj ua leej twg li os? Kuv tsis muaj nyiaj, kuv laiv kuv niag ntxhais li los ua xwb os. Kuv xav tias kuv yuav yug ib tug me nyuam los pab kuv no tab txog thaum kawg kuv tus me nyuam los tsis muaj hmoo thiab, ho mob mob pas looj qhov thiab ces mob tau ob xyoos peb xyoos no heev heev lawm. Kuv lam ua tej paj ntaub no coj los tau yuav lub puav tshuaj, tshuaj luam los rau noj thiab, yuav tshuaj tej los rau noj kom nyob tau xwb. Kuv tus me nyuam ces yeej yog mob mob kawg, twb qhov mob tiag tiag yeej mob tau peb xyoos no, yog xyoo no yog xyoo peb heev lawm. Mob mob ces noj noj tej tshuaj kub tshuaj nkawm ces paim paim qhov thaum leej tub los ces nws mob tau xya xyoo rau xyoo no, tab mas tsis tau heev, noj noj tshuaj ces tseem ua tau noj thiab. Tab sis txij tsaib no los rau xyoo no ces mob heev lawm, ces yeej pab tsis tau tus nyab li thiab. Kuv los kuv tsis muaj taw pab nyab thiab ces nyab tib leeg xwb, kuv yeej txom txom nyem kawg, kuv tus me nyuam yeej tsis tau li no ces twb pw tau ib lub hlis ntau no sawv tsis tau li lawm. Kuv lam ua tej paj ntaub no yuav tshuaj rau noj xwb, yog leej twg tsis hlub los tseg, leej twg hlub hmov txhua no yom phauj yom? Es ces koj yeej tsis muaj tus txiv los nrog koj tswj tej me nyuam no yom? Kuv ces kuv thaum hluas los kuv yeej tsis muaj tus txiv, tu sab ceg puag thaum hluas lawm ces tsis muaj txiv yuav ces yeej tsis muaj txiv los tswj tej me nyuam, tsis muaj los tuav lub cuab lub yig li. Thiaj xav tau tias yuav tus me nyuam no los txog thaum kawg tus me nyuam tsis muaj muaj mob thiab ces pab tsis tau tus nyab thiab, kuv los kuv tsis muaj ceg thiab ces kuv pab tsis tau thiab. Ua li ntawd yom, koj sab ceg no thaum xub thawj yog ua cas koj thiaj tsis muaj sab ceg no lawm phauj? Sab ceg no yog thaum xub ces mus ua noj ces nab tom ces niam thiab txiv tsis paub muab tshuaj ces muab txoj hlua los khi ces cov ntshav khiav tsis tau ces lwj lawm. Lwj tas cov nqaij ces thiaj li coj mus txiav, thiaj tsis muaj ceg. Yog leej twg kuv hlub txhua los tseg hlub txhua pom tias yog kuv txom txom nyem tsis muaj tes muaj taw hlub tau li cas no los ho pab thiab, kuv ces yeej txom txom nyem siab ntsws kawg kiag li nawb. Txhua hnub no ces hais kiag tias txom nyem tas siab tas ntsws li. Mov noj los tsis muaj lawm, pab los pab tsis tau tus nyab. Cov me nyuam no ces plaub tug ces nyab tib leeg xwb, txom nyem kawg siab ntsws li os. Ua li os phauj, me tub, nws cov me nyuam plaub leeg na. Leej twg pom los ho pab hlub tus phauj no thiab os, nws tsis muaj txiv nws tsis muaj ceg. Es nws ua paj ntaub li no yuav mov rau lawv noj, khwv los khwv tsis tau, ua daim liaj daim teb los mus ua tsis tau, tsis tau noj tau haus na. Phauj, es thov txim koj thiab os, koj ib nyuag mus kev rau peb ib tsoom sawv daws ho saib me ntsis yom. Seb koj sab ceg ho mus li cas. Tub li os, tas siab nrho, mov noj los no tsis paub nrhiav, lub caij no tsis paub nrhiav ib qho nyiaj los yuav mov rau cov me nyuam noj thiab. Sawv daws pab hlub txhua txog los ua tsaug ntau. Plaub tug me nyuam no ces tej khaub ncaws hnav no ces yog sawv daws pub pub rau hnav thiaj tau hnav xwb na. Peb saib tus phauj no pais kev rau peb saib hais tias nws yeej tsis muaj ceg lawm tiag tiag, nws lub neej yeej txom nyem kawg nkaus li. Leej twg ho pom ho hlub tshua txog los nqa tes ua tsaug, tus tsis hlub no los txhob thuam, txhob cem, txhob ntxub. Es peb cov ho muaj kev sib hlub no los ho sib pab, peb nrog nws mus ua ke rau hauv tsev. Peb yuav mus saib seb nws tus tub sawv tsis tau li cas thiab mov noj tej ne tshuav li cas. Peb yug los ua neeg ib zaug ces xav kom ua li ntawd. Peb yug los ua neeg ces xav muaj xwb tsis xav pluag, xav ciaj xwb yeej tsis xav tuag. Ces thov sawv daws tsis txhob cem na. Ntawm no yog nws lub tsev, nws pw rau ntawm no. Mov noj tag nrho tshuav kiag ib hnab lawm xwb. Nws ua cov paj ntaub li puag ta peb pom ntawd yom. Nws ua tau ib daim paj ntaub li ntawd ces nws coj mus yuav lus kuav los noj. Ces yeej tsis muaj, txom txom nyem kawg nkaus li. Leej twg ho hlub tshua txog no los ho thov sawv daws sib pab. Ntawm no yog phauj tus tub na. Mob heev, txom txom nyem kawg nkaus. Tej tes tej taw no ces yeej mob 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 ces sau los paim rau tej no, mob rau tej hauv caug tej tes ces paim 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 nti tawv thoov li lawm. Tej tes taw no ces yeej hais kiag hais tias me tag nrho li lawm. Nws yeej sawv tsis tau pw lawm, ib hlis ib hlis saum lub lav no lawm xwb, nti zuav li no. Mov noj los yeej tsis noj lawm, tau ob hnub peb hnub no ces twb tsis noj mov, yoo yoo. Heev kawg nkaus li na. Ib tsoom phooj ywg na, leej twg pom ces pab hlub pab tshua na. Zoo li no lawm xwb, txom nyem tiag tiag li na. Txoj kev mob txom nyem tshaj plaws nkaus li na. O loj npaum li no, qw ib hmo hmo pw tsis tsaug zog na. Tsoom phooj ywg na, tej tes tej taw no los nti tawv tas, ua noj ua haus tsis taus li lawm na. Txom nyem kawg kiag li, leej twg pom no los ho pab hlub thiab os ib tsoom me phooj ywg. Nws txom nyem heev li, nws tsuas yog xob phob sawv los zaum tau me ntsis me ntsis li no ib pliag ib pliag xwb. Pw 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 no yog kuv tuaj saib phauj, tuaj thaij phauj rau sawv daws saib hais tias phauj lub neej txom txom nyem, Nws tus twg los hais tias nws txom txom nyem kawg nkaus li no, kuv tuaj thaij rau sawv daws saib na. Txom nyem dhau li lawm. Leej twg pab hlub pab tshua no los thov pab txhawb dej siab thiab os mog. Txawm tsis muaj ib qho dab tsi pab no los thov hais lo lus zoo zoo seb phauj lub neej puas yuav zoo tuaj, phauj puas yuav kaj siab, phauj txom nyem npaum li no na. Ces yeej tsis muaj nyiaj li ces lam yuav ib nyuag poom tshuaj li no los haus na. Ib poom 35 los phauj? Es koj ua tag ib daim paj ntaub es laib tsawg poom os? Ua tag ib daim paj ntaub ces yuav yog tau plaub poom. Los tau plaub poom yom. Nws ua tag ib daim paj ntaub ces yuav tau plaub poom los rau haus xwb. Ces kuv yeej tsis paub hais tias nws yog mob dab tsi thiab. Nws mob yus saib ces yog zoo li mob pas doos qhob tiam sis mas heev dhau nws sawv tsis tau. Nws ces txwj ntshiab tsuag xwb na, sawv tsis tau yeej mob tiag tiag li no ib tsoom phooj ywg na, o nkoos lam li no xwb na. Ua ib hnub ib hnub ib hmo. Ua ib hnub ib hnub ib hmo. Koj hais me ntsis koj tus mob yog mob li cas, tshem koj lub teeb lawm koj thiaj tsis ci. Tus mob ces mob tau tej yam tes, yam taw, ib sab koj sab tes seb. Zoo li no.